The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Tlaram ni 29, kum 2022, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Sizo Festival vawi ngana zani khan Saikot-a ropui taka hmang a nih. Assam Police haiin Cachar-a inruithei vaibelchhe 160 hu ding an man. Manipur State sunga zu zawr le dawn phal dinga thutlukna nasa taka dodal a nih. A thlawna ration semna thla thum sung pawtsei a ni nawk ta. Cuba rama thlise hrang leiin mi nuoi 100 chuong meivar nei loin an um. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Pherzawl District ṭhalaihaiin harsatna an tuokhai thei ang anga hma lapui dingin Hmarram Development and Upliftment Organisation chun zani khan Pherzawl DC inhmupuiin ṭhalaihai harsatna an intlawn. Hi huna hin Tlangval Hrilhmingthang, President Hmarram Development and Upliftment Organisation-in Pu Haulianlal Guite DC chu Hmar puon muffler an hlan a, ṭhalaihai harsatnahai inthlawnin memorandum a pek a nih. Hi huna hin thu tam tak an hril tlang. Pherzawl District ṭhalai sports inhnik tak takhaiin sports materials a tlasam leia harsatna an tuok an hril tlang a, DC-in khaw 10 hung tlang suokhai thei ang anga sports materials a pek ding thu a hril a, meeting huna hin khaw 10 an tlang fel nghal a, changer thlaa pek hman dingin DC chun an tiem. Pherzawl District ṭhalai kawng hran hrana thilpek nei ṭha tak takhai hi an talenthai zawng suok a, thelarna dingin talent hunt huoihawt an rawt a, kum thar Tulbul thlaa talent hunt nei hman ngei dingin thei ang angin District Administration chun sum tieng ṭhangpui dingin DC chun an tiem. Pherzawl District-a department tum tumhaia sawrkar sin lakna ding reng renga a district mi ngei lak ni ta hlak hai sien ti an intlawn a, DC chun ngaituo ding a ni thu a hril. DC an inhmupui zo hin Pherzawl District Superintendent of Police Pu A Ghanashyam Sharma an inhmupui nawk a, Police Department tieng khawm Pherzawl District hmasawnna dingin theipatawpa hma lakpui dingin an ngen a. Churachandpur Pherzawl District Youth Affairs and Sports Officer Office le NYKS Office hai kanin hohlimna an nei bawk a nih. Cachar Hmar Govt Teachers Association-in Hmar Literature Society Assam hmalakna le inzawmin tangka sum a tlawma zawng Teachers Association members hai inthawka contribution an hmu suok po cheng 30,630 chu HLS Joint Secretary Pu Gozalam Gangte kuta zani zan tieng khan President Pu Lalhmunsanga ina office bearers fe khawm thei po fein inhlanna an nei. Upa Gozalam Gangte inthawk HLS Cachar le Assam-a sin an thaw dan le an ngirhmun tlangpui ngaithlak niin HLS Assam aiawin CHGTA hai kuoma lawmthu a hril. Hmar Youth Association Saikot Branch-a Sizo Festival Committee-in a huoihawt The Fifth Sizo Festival chu zani khan Saikot Playground-a ropui takin hmang a nih. Chief Guest-in Pu Th Basanta Singh, Honourable Minister, Education Department, Law and Legislative Affairs Department, Manipur a ṭhang a. Guest of Honour-in Pu Ngursanglur Sanate, Honourable MLA, 55 Tipaimukh AC a ṭhang. Functional President-in Pu Paolienlal Haokip, Honourable MLA 59 Saikot AC a ṭhang a. Chief Host-in Pu James Kawl, Chief of Saikot a ṭhang. Chief Guest chun Sizo Festival hmang theia a um chu lawmum le ropui a ti thu a hril a. Fak le dawn le hnam nunphung inkungkaina inthuk tak an nei thu a hril a. Sizo hi hnam identity tarlangtu pakhat a ni thu, Hmar history le culture a kawp tlat a ni thu le Sizo poimaw zie hrie a, hieng ang festival an huoihawt chu a ṭha a ti thu le hma tieng peia khawm hi festival hi hmang pei la ni hlak sien tiin huoihawttuhai kuoma thu an chah a. Sizo Festival hin lampui indik tak a hraw mek thu le khuolzin mihai i bawm lui lui thei ding khawpa ropui le phuisui lema hmang a ni theina dinga state le central-a hai ṭhangpuina funding hnawt thei a ni thu hrilin, a thei ang anga Saikot MLA le ṭhang tlangin Sizo Festival chawilar le suklarna kawnga ṭhangpuina kut a rawl nuom zing thu a hril. Father of Sizo Festival dinga ruot Pu Thanghlun Hmar, Retired RIS President, Hmar Inpui General Headquarters chu remchang nawna leiin a ṭhang thei naw a. A aiin Pu Romeo Hmar, Vice President, Hmar Inpui General Headquarters a ṭhang a. Mother of Sizo Festival-in Pi Lalrongbawl, MCS, BDO, SDO, Samulamlan hmang a ni a. Special invitees-in Pi Dr. R.K. Pramodini Devi, Retired Principal, TGHR Secondary School Spokesperson, BJP Manipur Pradesh a ṭhang. Hun hmangna hi Miss Mercy Lalumpui le Mr. Lalrosiem Thiek han an keihruoi a. Reverend Salem L. Hmar, Saikot Presbytery Superintendent, EFCI-in ṭawngṭaia hun hawngna a nei zoin, Joseph M. Pakhuongte, Secretary, The Fifth Sizo Festival-in khuollienhai chawimawina thilpek inhlanna a nei. Genesis of Sizo Festival and its Objective ti thupuia hmangin, The Fifth Sizo Festival-a Advisor Reverend Dr. V. Lalnghakthanga inthokin thuhril ngaithlak a ni a. Hi huna hin Sizo hme chi hran hran, chi 15 lai zet buotsaia umhai pholang a ni a. Khuollienhaiin intemna an nei a, Hmar hnam nunphung chi hrang hrang suklanga umhai kanna an nei bawk. Sizo Festival hin HYA Saikot Culture Troupe, Shepherd Academy Culture Troupe, HYA Saikot Meitei Cultural Troupe han hnam lam chi hran hran mawi tak tak el an pholang a. HYA Saikot Branch members mi ta dinga thisen petuhai kuoma chawimawina thuziek inhlanna nei a ni a. HYA Joint Headquarters inthokin thuhril ngaithlak a nih. The Fifth Sizo Festival-a Advisor Reverend Vanlalhlun Traite-in lawmthu hrilna a nei a. Reverend Lalrohlu, EALICI-in hun khar ṭawngṭai a nei zoin hun suktawp a ni a. Hlimtlang takin Sizo hmepawk ruoi kil tlang a nih. Assam Police han Cachar-a inruithei cheng vaibelsie 160 man hu ding an man. Cachar District, Assam-a liem ta Thawleni zan khan Assam Police han inruithei cheng vaibelsie 160 man hu ding an man a. Hi loi inzawmin a phurtu ni dinga ring mi paruk an man sa bawk. Thudongnain a tarlang danin, Silchar inthoka Aizawl National Highway hrawaa Mizorama inthok Silchar pana hung tlan motor pakhata inthok Thawleni zan khan inruithei yaba mum, yaba tablet hai hi man an nih. Manipur State sunga zu zawr le dawn phal tuma hmalak chu beisei angin a fe tlung naw a. Chief Minister N. Biren Singh-in zu zawr le dawn phal dinga thutlukna a hril mawi chu mi tam takin an thei ta a. A ram pheka sawiselna tuokin beihrawn a ni a. Hieng lai zing hin ṭhenkhat chun N. Biren Singh hi an thlawp ve. Liem ta Thawleni khan Haobam Marak Keishram Leikai, Meira Paibi Association le Nupi Samaj hai chu Imphal khawpuia intel khawmin zu zawr tumna an dit naw suklangin an rang thei anga sawrkarin a thu sut dingin an ngen a, an ngenna iengma loa ngai a, sawrkarin zu hi zawr a phal lui ding chun an theina popoa an do let ding thu an puong a, hi neka dodalna nasa lem khawm fepui an inhuom thu an hril. Tukum thla 8 liem ta sung khan Tripura State sunga nuhmei an umna chin hriet loa inhmang mi 3000 vang an um hman. Tripura Chief Minister Manik Saha chun hi thu hi tlang hriet dingin a puong a. Tulbul le Thlazing inkar khan nuhmei 2968 inhmang umin nuhmeite 263 an inhmang. Vangneithlak takin nuhmei inhmang hieng zat um laia 2524 chu Tripura Police haiin an sansuok. Sansuoka umhai lai naupang 242 an ṭhang. Tripura Chief Minister chun zawng hmu loa la umhai khawm hi zawng zing an ni thu a hril a. Mihriem inhmangna le inzawm hin mi 254 man tuok an um thu Pu Manik Saha chun a hril. Congress Presidential inthlang nei ding le inzawmin Congress Party mi hlun D. Vijaya khawmin nomination file veng a tih. Thulakna ṭhenkhatin an hril dan chun Pu D. Vijaya Singh hi zani khan Delhi vung lut a ta, thlaram ni 30 khin Congress President inchu dingin a hming a pek lut ding. Rajasthan Congress Party kara buoina suoka Congress President inchu dingin Ashok Gehlot ngirhmun a chang ta naw a. Ama D. Vijaya baka K.C. Venugopal le Mallikarjun Kharge hming hung inlang tharin Changer ni 17-a Congress thuneitu tak thlang a ni ding a. Congress thuneitu tak thlang a ni dinga hin Thiruvananthapuram biela Congress MP Shashi Tharoor khawm ngir ve a tum. Congress President hlui Rahul Gandhi chu a thutlukna lan phet loin hi ngirhmun hi an chu ve naw ding ti a la hril zing a. Kum 2019-a parliamentary inthlang nei a ni huna hnesaw taka hne an ni hnung khan Rahul Gandhi hi an ban a nih. An ban hnung hin a nu Pi Sonia Gandhi chu interim president a hung ni zui a. Congress ṭhuoitu hlunhai intelkhawmna G23-a ṭhuoitu ṭhenkhatin Sonia Gandhi Congress president a ni chu tlang takin an dit naw thu an tlang insampui hnung Thlazing ni 20, kum 2022 khan President a nina a inthoka inban a hniel naw thu Pi Sonia Gandhi hin a hril a. Amiruokchu hi sin la chel zawm dinga Congress Working Committee-in an ngen tlat leiin tu chen hin a la ni ta pei a nih. India ram sunga a mamaw zuolhai kuoma ration a thlawna semna scheme hmanga um mek chu sawrkar thlungpui chun thla thum dang a pawt sei ta. Rethei mi vaibelsie 80 hai kuoma a thlawna fak ding pekna hi hung tlung ding Zirtawpni khin a tawp ta ding a ni a. Amiruokchu sawrkarin a keisei china inthokin Mimtuk thla ni 31 chen hmang zui a ni nawk ta ding a nih. Sawrkar thlungpui chun railway station pathum chei thar dinga thulut um chu a pawm bawk a nih. A thlawna fak ding pekna thla thum dang keisei a ni hi cheng vaibelsie 44,700 seng dinga rirung siem a ni a. Hi remruotna a hin thla tin mi vaibelsie 80 hai kuoma beiphit le bufai kg 5 pek a ni ding. Cuba rama thlisie hrangin a ram sung pumpui deuthaw thimin a siem. Cuba rama meivar inpek sawngna hmunpui chu thlisie hrang hin a suksiet a. Mi pahni hringna lain a ram pheka building nuoi chim iemani zat a nei niin thuneituhai chun an hril. Thlisie hrang hi darkar khata kilometer 195 a hrat a ni a, Florida tieng a hrang thla pei niin thulakna chun a hril. Cuban State Television fe thlengin electrical energy hotuhai chun meivar pek suokna hmunpui suksiet a ni leiin a thlirkar ram pheka an inthim thu an puong a, mi nuoi 110 chuong chu meivar sit ding nei loin an khawsa a nih. Cuba khawpui Havana inthoka kilometer 100 a hla le suo tieng panga um meivar an pek suokna hmunpui Antonio Guterres chu Cuba rama ding chun meivar hmunpui poimaw tak a ni a. Meivar pe suok thei loa a siet huna a ram phekin an inthim hlak a nih. Khawchin buoipuituhai chun Cuba rama hin 30 cm a tam ruo a la sur ding niin an hril lawk. Thlisie a hminga Lan an sak hin Florida tieng a pan leiin mipui an lo inring ṭha hle a, mi nuoi 25 ding chu hmun himna tieng an lo inthak dawk a nih. Cuban President Miguel Diaz-Canel chun a ram sunga thlisiein a mutsiethai hi a hmuna va enin hi harsatna tlung hi an hne ban ngei ding thuin an tiem. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. COVID-19 laka inthoka ei him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la, sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.